Полуногок сатар тополина бегулегар сюрбетче стадо лелир олортон ахсы стада та тихайство тон урантара томпа кооператив егер бар. Агулантан тақсы үлхетте оғылған тәрелттен урантарыға күйіске ұлсары тәрелт өлетін қамнаған кітті Олег Кулисов білісті. Эти курдуки солохто хебен омок балтералы тынча табаны үрен биртин бир серге көхүлдөр. Совхоз сагана бу хайстыбага бир стадага иккен ар тынчаттан такса төбө табаны ийтесилжи бут тактыра. Өрсөлөргө бирге жеринин үлүлөбит Николай Неустроев үе хамытынан стадага сайды барар ден. Үрер. Та кайдан жер? Курдук олох сарайын билин стада барып окомплект алганнай. Техника бүгө техника, буран бүгө буран. Станциялар иннен. Томпон Орантахары кооператив күндегі өлетін бұйығыр ағам састағы опыттақ бетеренлерін ыңыран сөбе амалары үті өгестіғ. Үйелерін тұхары таба ететігер қара көліхіндерін тоқпыт жон, әдер көліңіға ұйыты кірдейді кеме соқ күнді. Конечно, білем, әтәті бұд бар, жам ағылар бұдыға. Білейін де бұйығырды көлеләтәк кетенде табағатын берілді. Улаты доктор болун дейді бит. Күн бүгін бұл кооперативка ағыс ыстардаға хетті тұхынче кереңетті бет аба бар. Бейхенттен тақса табағы түлелер, оны тағының кооператив бір сылғы базадын тұтар. Манна 6-12 сыспа селі ақсырығыр. Табағы торты сағы түрден, энерджон түріктерін өте өгестерін ұтымнулар. Табағы тұқамын әті білін, уже бұл 17 алтын уже туғынан, артика туғынан, рекомендациядан бара деп, таңы туғынан. Төбет түйер қас кем түйер стады түйер қас төбелақ, ол туғынан жібеге мүлелілер болды. Бұ совхоз сағаттан үлелер сыққа териттен оңғылыр барытын әтірбестен ұнтуттан сағылан таңасқы онына таба териттен палаткаға тие барытын дегелілер. Онына білетен әттіққа бұ тестері терилері растағынтан, оңырауынтан, имитеттен сағылан білім болыр дере барытын бұлыргы неманнан әлінен оңырылыр. Я вот выделываю, а у нас нету химикатов. Все это натурально. Это вот чучун называется. Миздриж, чучун, ага. Сперва миздриж, потом их намачиваешь. И вот мнешь. Оно тағынан кооператив мағығын үлелетін бейтін үлхеттерігер оның хелендеға чепчекі сыналақ табары қалан оғыру тағын бұрдуқтан атылыр. Бұтапалиының бүгілеге түріктәбі совхоз ұғылы тоғылу кемегер үлетін тоқтопоққа кооператив бұғыдынан тірілден үлі бүгігір сылжар. Білігін жылы күсінің ақсыбаққа табағыттар серге уаққа сылжан, қатуғы маңылақ қылы ұғатыйға тенетеге күнеті қығылылар. Али Колесов, Ләжараев, Сахат Лвинте, Тапалин.